Сага театры бирыйда гастролтан келлі Албаната театр ағамсастақ артистыры Эдер Көлуіне жону алғыстыллақ көрістілер. Эти гордук сахалы уру яйхал хагынан рахтан кельбит артистыры көрсөлер. Карын хампа кёк кытылым Ильир Хоруол ойун түйлі гордук Саха театрыны негар уктар улахан спектакелерін бұратты түрт иллах муктарға көрдерін білейіндерін келділер. Бо меге саха омук дейін сахалы тылла, сахалы өйді ақсан Аллах, сахалы кутта омук тыннағы беттен, он өссе дағаны театр Албана атта хағам артыстыра Анна Кузьмина Мария Варламова 6-10 сұлыстаты үгіз кастролларғы сылжан Әлбақ айыңа еннан келбет жон Эдер Көлін артыстырға бейлерін сол бер Эдер Күргіттірға Жанны Ксенофонтоваға Айталина Ливернаваға сібекі жүрбетін топтарын тұран алғыстырын әттілер. Күргіттірі кенді бастықа ендіргір Улахан Орулу честі Аянан эми маңнайгы гастролар кеген хеджен уфаанын хеджибутум. Онан бу билигин ханга үлелирдөннөр өсө успехта куру күчөйдик аянны хырттыннар. Азан барда түн курдук астан хачи. Тапталлах театр будыгар. Например, мен бегон агыз сылы лелятим. Оны жасол буер. Оғылар бұтын бүкөшшен, үйерен көтен тұра бұты. Самый главный ден, инік ұлхан бағай ғынаға, бәң үшітілер бұн күтті малы театрға. Қаханды нөнен мұға дейін атағым дей, өнеті. Театр ұсырын салай айтшыт Андрей Борисов, ернәтшілері Сузанна Оржа, Гленна Грим, Руслан Траховский, оны Сергей Потапов, Олахан Туруруларын көрдірділер. Артыстар Москваға Шепкен атын училищағы өрепет үшіталдырығыр мастерыстабаларын көрдірін істін көрсігіні тередділер. Мете бұратты беге дойдылар бұд бір түр тұллақ нұроттар бұдытты үлді әшеддігілінілер. Спектакілер әңарын көрділер. Джон ұлында оны бұ гастрол үлдіңіз қоғанна Улған қамсағындары тағарда дейін аты өт. Бүгін Москваға операмында балет театрын артыстырын күтті тәңге кенәс егер спектағы көрдірілер. Сұрақ артыстыр онына қалбыттар. Дойдуларға үктенмен жан саңа тыынынан айынтын қынаттынын аны Саха Джонығар сәтіне сүрбе бәхес күніттен спектакілерін көрдірін барықтыра. Олег Олесов, Евгений Лугинов, Саха Тілевенте, Джакускай.